Nerreẓ nettwarza, nezga nettmarẓa, azref yettwanza, yemmut igenza, yemmut igenza. Tafejrit, nniya tazurant, ikker. Iruḥ ɣer Ɛli Lḥerzun, yewwi-d lamana i uḥbib-agi-ines. Rḥil d tuɣalin kan, yewwi-yas taṣebḥit kamel. Yeqqel-d s axxam, yečča imekli, yerfed taqabact-nni-ines, ikcem s iger la inebbec, almi i d-yeɣli ṭṭlam diɣentik. Mi yerẓ lḥal cwiṭ, iwweḍ-d weḥbib-nni-ines, Ḥemmu wwi-t-id, iwwi lamana-ines, yeqqel ula d netta s axxam-is. Kra yekka unebdu akka, di leɛmert i s-id-iṣaḥ wass kamel akken ad yexdem deg yiger-ines. Mi s-yenna i uḥbib-agi-ines: "A weldi, sɛiɣ axeddim", dɣa a s-id-ijbed taberwiṭ-nni. Yettawi-t deg wass ɣer wass, taberwiṭ-nni ur s-tt-id-yewwi ara. Tezzi-d ccetwa-nni, ur tt-iwala ara amek tga, ma d ṣṣeḥ tella neɣ d awal kan. Wa d isefru n targit, makken i tḥerk ddunit, tettberriq lehwa tekkat. Zun di lmaneṣra n zzit, yellan sennig tmazirt, ay d nnejman at taddart. Nnan-as yak d timlilit, ma ara ɣ-d-teḍher ṣṣebḥit, ad nruḥ ad nefser tazart. Nnan-as yak d timlilit, ma ara ɣ-d-teḍher ṣṣebḥit, ad nruḥ ad nefser tazart. Yiwwas, gar lyali n ccetwa akked nnayer, di lyali-nni tiberkanin, iqqim Muḥ n Waxtin weḥd-s deg uxxam ɣer lkanun. Aseggas-agi ihegga iman-is, limer ad d-yeɣli igenni, ad s-yizmir. Di berra, abruri, aḍu, rnu-yas ṭṭlam imḥelles. Aḍu yetthubbu, yettɣummu, yugi akk ad as-yebru i lxiq yettawi d asefru. Amzun d uccen i yeddawaren ɣef tqeḍɛit n wulli. Ataya wi d-yesṭuṭuben ɣef tewwurt. I tazwara iɣil d aḍu. Yeqqim almi d aṭas iɛawed-d tiyita. Iɣil d abeɛḍ iwumi yeɛreq ubrid. Ur icukk ara awsan da takren, axaṭer ala win yewwin ddeɛwessu ara t-id-yeɛnun. Aḍu d webruri, ulac win ara yelḥun berra, ala win yewwin ddeɛwessu, ala win yettwawḍen. Akken qqaren akken wid ijerrben asemmiḍ, d ass ideg ur seglafen ara iqjan. Ikker-d ɣer tewwurt ad tt-id-yelli, anwa i d-yufa? D aḥbib-ines, d Ḥemmu wwi-t-id, d netta i s-id-ibedden ɣef umnar. Iččexmem-id seg uqerruy almi d iḍarren, ad s-tiniḍ amzun akken tewwḍeḍ deg wasif tekkseḍ-t-id akkenni, yettqiṭṭir. Llamba deg yiwen ufus, tarabust deg wayeḍ-nni, inṭeq-d ɣur-s Ḥemmu wwi-t-id, allen-is ččuren d imeṭṭawen, yenna-yas: "Annaɣ ay aḥbib, tuɛem-d fell-i ddeɛwessu tameddit-agi." Yenna-yas Muḥ n Waxtin: "D lxir, d acu yellan?" "D aqcic-nni-inu, ur k-ɛniɣ, ur ɛniɣ wi d-isellen. Aqcic-nni-inu, yeɣli-d ɣef skalyi tameddit-agi yerreẓ. Atan yettalwi deg wussu si lqerḥ, ur cukkeɣ ara ad t-id-yaf uzekka ṣṣbeḥ. Ass-agi d yir ass. Niqal tedduɣ ad s-id-awiɣ Dduktur Ɛebbas. Yernu mačči d ayen ara yelḥu umdan di lweqt am wagi. Rnu-yas tameṭṭut-inu tesɛa sskeṛ, tettxiqi. Kra ara kkeɣ deg ubrid nekkini ad steɣbileɣ fell-asen di sin. Sya ad d-zziɣ, ad ten-id-afeɣ sleqfen di sin, am nettat am mmi-s. Nniɣ-as i wudem n Ṛebbi d imawlan-ik, ad truḥeḍ ad yi-d-tawiḍ Dduktur Ɛebbas. Nekkini ad k-id-fkeɣ taberwiṭ-iw, yernu ur nḥerwaɣ ara di ssuma-s, ad ak-tt-id-fkeɣ baṭel, akken tebɣu teswu tuklaleḍ-tt." Yenna-yas Muḥ n Waxtin: "Tixer-aɣ i tberwiṭ-agi, la mzeggaw. Aqcic yerreẓ, mazal-ik ad theddreḍ. Teḥrem lukan ad ruḥeɣ ɣer Rrus ad akken ad s-t-id-awiɣ, ad ruḥeɣ ad as-id-awiɣ ṭṭbib-agi. Aqcic yerreẓ, mazal-ik ad teddawareḍ dagi ɣef awal. Yernu ferḥeɣ aṭas imi ɣer ɣur-i i d-truḥeḍ, mačči ɣer wayeḍ. D acu kan, abrid yebɛed. Tlaq-iyi lamba-agi-inek, mačči d ayen ara zegreɣ isaffen mebɣir lamba." Yenna-yas Ḥemmu wwi-t-id: "Semmeḥ-iyi ay aḥbib, ssmana-ya kan i tt-id-uɣeɣ, limer ad truḥ mačči terwi. Ad nennaɣ ɣef tɣawsa tamecṭuḥt mačči d lɛib. Nekk a weddi, aḥbib d aḥbib, taɣawsa d taɣawsa. Nekkini ilaq ad zziɣ, mulac ad afeɣ terwi deg uxxam. Yenna-yas Muḥ Baxtin, ruḥ, ulac ɣas. Ruḥ zzi ɣur-sen, nekkini ad ṣubbeɣ ad tt-fkeɣ d tazzla alamma d tamdint akken ad d-awiɣ Duktur Ɛebbas. Iwerrek-d iman-is daxel ukebbuḍ, akebbuḍ neɣ abarṭun neɣ tacluḥt. Yerra-d tacacit ɣef uqerruy-is, yejbed bu uɣerrus almi d tigecrar, yerna-d akacku, idhem-d abrid d tazzla ɣer temdint. Dinna i yella Duktur Ɛebbas. Ad s-tiniḍ tessusem tegnawt acḥal ayagi, ass-agi tserreḥ-d i kulci ɣef ubrid. Netta iteddu ɣer zdat, abeḥri yettarra-t-id ɣer deffir. Iteddu-yas-id di nneqmat. Akken tlata swayeɛ, xas akken berrik yiḍ, issufeɣ abrid ɣer temdint. Issaweḍ cwiṭ n ṛṛuḥ s axxam n Duktur Ɛebbas. Ami yewweḍ ɣer tewwurt n uxxam n Duktur Ɛebbas, yesṭuṭeb, almi aṭas icɛel-d tafat, yelli-d ṭṭaq, indeh-d ɣur-s. Anwa wa? A s-id-yerr Muḥ Baxtin, ad nekkini d Muḥ Baxtin. A s-id-ini Duktur Ɛebbas, d acu i k-id-yecqan akka tura? Muḥ Baxtin, a weldi, d mmi-s n Ḥemmu Bawut i d-igerrẓen. Yeɣli-d ɣef skali, atan yettwaweḍ. Ma yehda-k Rebbi, ad truḥeḍ, mulac akken i d-yeḥka baba-s, ur cukkeɣ ara ad t-id-yaf uzekka. A s-id-ini Duktur Ɛebbas, ad d-berdɛeɣ aserdun-inu ad ruḥeɣ. Akkenni ad yawi akerrus aqacuc ar wa tsenned fell-as, ur yelli ara laman. Ikcem ɣer lkuri-ines, iberdeɛ-d aɛudiw, lamba deg ufus, ifka-tt-id anafṭarak s axxam n Ḥemmu Bawit-id. Ma d Muḥ Baxtin, imi d ddeɛwessu yewwi-tt, ad yessali tafejrit s tikli n wuḍan. Qqaren, mi ara d-tas ddeɛwessu, ur d-ttas ara weḥd-s. Kra iteddu Muḥ Baxtin, kra ileḥḥu, iteddu-yas-id igenni di nneqmat. Iḍ kamel tagnawt tessextutus, ur iban d agu, ur iban d abruri, ur iban d adfel, yernu d irecracen. Ɣer lḥif usemmiḍ terna-d tebrek deg yiḍ. Iteddu Muḥ Baxtin, ur yettwali ara ula lmitra zdat-s. Ileḥḥu, abrid ur t-yessufuɣ, almi i d-yufa iman-is deg ugelmim. Tella dinna tesraft, dɣa yezzer. Akken ssmana ters-d talwit ɣef igenni, ikkes usigna, iban-d wayen yuraden, ayen tewwi tḥemmalt yeḥbes agrireb, Ḥemmu Bawit-id, wis acu yebɣa diɣent, taṣebḥit yewweḍ-d s axxam n Muḥ Baxtin. Taṣebḥit kamel yessawal s axxam, yesṭuṭub, ulac wi s-id-yerran. Iqqel-d s axxam, mi d-yewweḍ yenna-yas i tmeṭṭut-is: "Ass-agi yeččeḥ fell-i Muḥ Baxtin, wis ayɣer?" Azekka-nni, imeksawen yeksan ɣer tama anda yezzer Muḥ Baxtin, ufan-t-id dinna yeqqur seg usemmiḍ. Ala tafekka deg-s, ṛṛuḥ yeqqel i bab-is. Jebden-t-id, ɛeqlen-t anwa. Wwin-t-id ɣer lǧameɛ, ssarden-t. Lexbar yelḥa abrid, ulac iwumi yexdim ara lxir dinna deg udewwar-agi-nsen. Xas ur yesɛi ara adrim, kkes-d win ur yeččan ara seg ufus-is, win ur yeswin ara leɛtab-is. Netta meskin nniya nniya kan, iɣil d taqbaylit. Nutni ufan-t d nniya tazurant. Akka, teqleb ddunit ɣef uqerruy-is, agellil yettɛawan win yesɛan adrim. ixef ɛzizen ad k-sersen. Sumt akal ddin terkeḍ. Ay ixef ɛzizen ad k-sersen. Sumt akal ddin terkeḍ. Tameddit-nni ssarden-t, ẓẓullen fell-as, ẓẓlen-t-id di lǧameɛ. Lexwan nnig-s ttcewwiqen, ttdekkiren, iḍ kamel ala win d-yuddren Muḥ Baxtin d lxir. Akka i nga s Leqbayel, mi yemmut yiwen, ad s-salin lebruj n yiseɣ, wamma di ddunit-is, ḥala win t-issusfen. Ala win d-yuddren ameɣbun-agi di lxir. Acḥal d abrid i yeǧǧa axeddim-ines akken ad iɛiwen wiyeḍ. Yefka tazmert-ines, lweqt-is, ṣṣeḥḥa-s, yefka lxir i d-tefka wakal-ines. Mi rebḥen wiyaḍ, di leɛmer t-id-yesteqsa yiwen fell-as, ma yečča, ma yeswa, ma yenṭer, ma yedduri. Di lḥif-nsen, ssnen tawwurt n uxxam-is, alaxaṭer tezga teldi. Ula d tamazirt-ines, ala ayen wwin wiyaḍ. Di lḥif-ines netta, ula d aɣrum aberkan ur t-yettaf ara. Amzun gezmen iberdan i yettawin lxir s axxam imeɣban. Ha, ula d zzher ur yesɛi ara. Ula d lmut, yemmut deg yir ass ideg ur sseglafen ara iqjan. Azekka-nni di tmeqbert, imi d-ruḥen ad t-meḍlen, d Ḥemmu n Wawit-id i yellan di ṣṣef-nni amenzu. Yeqqar-as deg wul-is, d nekki i d aḥbib-ines ameqqran, d nekk ara yilin gar imenza, d nekk i d tawacult-ines, d nekk ara yilin ɣer yidis n ccix. Tameqbert teččur d lɣaci. Netta, ticki i d-yemmekta, ad d-ikkes tamecwart-nni ad isfeḍ imeṭṭi-s. Imi tfukk temḍelt, qqlen s ixxamen-nsen zziyaṛ, iqerreb-d ccix ɣer ɣur-s, ɣer Ḥemmu n Wawit-id, yenna-yas, ha, iruḥ kan akka d amecṭuḥ ur yuhwan, ur yeṛwi ula d talqimt-nni n weɣrum. Deg wasmi i d-yekker umeɣbun, ala lxir ma yeẓḍa-t gar-as akked medden. Yenna-yas Ḥemmu n Wawit-id, limer ad teẓreḍ amek i yegzem ṣṣura-w nekkini. Aḥbib am netta, ur t-ttafeɣ ara ula di lǧennet. Tura limer ad ttruɣ fell-as iḍ d wass, ass d yiḍ, kra i yi-d-mazal akka ad t-idireɣ, yerna ur t-id-ttarraɣ ara. Ula d zzher ur yesɛi ara umeɣbun. Niqal nwiɣ ad s-fkeɣ taberwiṭ, ad t-ɛiwneɣ akka kra di lecɣal-ines. Atan ur s-tektib ara. Twalaḍ kan a ccix, amek tga ddunit. Argaz iruḥ, taberwiṭ teqqim. Ula idammen-nni, ultma yif-aɣ Rebbi. Ula idammen ḥki, s lḥif i d-nelmed tikli. Di lǧerra-s ḥesbi irni, yeqḍeɛ-iyi-d lehlak kniɣ. Ur friḥeɣ ur zhiɣ, ḥader ccan ad am-iruḥ a baba. Ruḥ a win ḥemmleɣ, ruḥ. Ruḥ a win ḥemmleɣ, ruḥ. Ula di lemnam, anda-t wi ihennan deg-neɣ? Leḥzen deg uxxam, si tesya yugi ad yeffeɣ. Ifettest akk wayen nessaram, s ẓẓur isberber-d ṭṭlam. Ibubb-d leɣmam,